الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала къобалдойла вай рузба, вай жамаӀат, вай Ӏамал-Ӏибадат. Дала вай хьадахкар къобалдойла. Дала доӀанна жоп лойла. Вай хӀора шара хьахош ма-хиллара, муьлхха еза хан, сийлахь хан, лераме хан тӀекхаьччи, эцу хенах лаьцна вайга алалуш дерг олуш хьадогӀуш ду вай. Ца дийцинарг керла дийца хӀума а ца хуьлу, хӀунда аьлча вайл хьалха болуш болчу дешнаха, Ӏеламнаха дерриге дийцина ду массо а хӀума, цара дийца а дийцина, яздина йозангахь охьадиллинарг бен вайна иштта кхин башха де хӀара хӀума ца хаьа. Вайна селхана РабиӀул-Аввал беттан хьалхара де дара аьлла, иштта билгалдаьккхина вайна. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шена чохь дуьнен чу ваьлла бутт бу боху иза. Делахь а дика хууш верг АллахӀ ву. Дуккхох болу цхьаболу Ӏеламнаха кхин хенаш аьлларш а бу. Кхечу хан чохь ваьллера бохуш, иштта яздинарш а бу. Амма цхьабакъ ду, дукхох болчу Ӏеламнехан дуьнен тӀехь барт хилларг РабиӀул-Аввал беттан 12-гӀачу буьйсанна дуьнен чу ваьлла боху иза. Вай эцу пайхамарх, Ӏалайхиссалату вассалам, лаьцна долу хастаме, сийлахь долуш долу хӀумаш хьахор ду, Дала ваьшка хьахдайтинарг. Тахана вай юьйцур ю цуьнан дай цӀераш, цуьнан нений, ненан ден цӀераш, цуьнан доьзалийн цӀераш, цуьнан хӀусамнаной цӀераш, цуьнан асхьабаш, Дела реза хилийла асхьабашна, цара элчанех лаьцна, Делера къинхетам, маршалла элчанна хилла, хьахийна долу хӀуманаш, цуьнан куц муха дара аьлла, шайна хьагиннарг, шайга ала лучу тайпана цара аьлларг. Иштта хьахор ду вай. Делахь вайна массарна а тӀехь дара, суна а, шуна а, бусалба нахана, умматан, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан дай цӀераш хьахош хилар, цуьнан схьавалар, цуьнан хӀусамнаной цӀераш, цуьнан доьзал цӀераш хаьаш хилар. Делахь кегий берашна хӀинца-м садикехь, школехь, Делан къинхетам, алхьамдулиллахӀ, Ӏама а йо, хьаха а до, царна дукхох баккхийх болчу нахана чул дика дагахь хаьа, хӀунда аьлча баккхийчарна ерш Ӏамо меттиг ца баийтина, хӀорш хьехо меттиг ца баийтина, совет Ӏедал хилла, тӀаккха нуьцкъала хилла, дин бохуш долу хӀума, бусулба, керста а дин бохуш долу хӀума, и халкъ юкъара дӀадаккха лаьаш, иштта Ӏедал хилла иза. Цундела цхьа наггахь гуттар а эцу динах тасабелла боцурш, царна иштта дагахь Ӏамо меттигаш ца баьхкина. Делахь и Ӏедал мел чӀогӀа делахь а, лелочара яра дин лела а дина, дечара ламаз а дина, кхобучара марха а кхаьбна, цара и дӀа ца тасар бахьана долуш, вайга тахана хьа а кхаьчна и Дала мукъалахь, Делан пурбанца. И вай тахана вуьйцуш волу элча, и уммат да, цунна цӀе Мухьаммад хилла. Делера къинхетам, маршалла хуьлда элчан Мухьаммадан. Дала халкъалахь сийлавина ваийтина элча ву, нийсо, бакъо халкъана дӀакхайкхо ваийтина ву, йоккха дуьнен чохь лаьтта букъа тӀехь долуш долу Делан халкъ уггаре Ӏеса даьллачу хенахь, уггаре тиларчу даханчу хенахь, Дела воцчун Ӏибадат дан Делан халкъ дӀадоладеллачу хенахь, къизалла совъяьллачу хенахь, харцонаш совъяьллачу хенахь, тилар алсамдаьллачу хенахь, бакъо йохьуш, Делера деана нур ду иза. Цуьнан цӀе Мухьаммад ю. Мухьаммадан ден цӀе Ӏабдуллахь ю. Цуьнан ден цӀе Ӏабдул-МутӀалиб ю. Цуьнан ден цӀе ХӀишам ю. Цуьнан ден цӀе Ӏабду-Манаф ю. Цуьнан ден цӀе Къудай ю. Цуьнан ден цӀе Килаб ю. Цуьнан ден цӀе Муррах ю. Цуьнан ден цӀе КаӀб ю. Цуьнан ден цӀе Луай ю. Цуьнан ден цӀе ГӀалиб ю. ГӀалибин ден цӀе Фихр ю. Фихрин ден цӀе Малик ю. Маликин ден цӀе Ан-Назр ю. Назрин ден цӀе Кинан ю. Цуьнан ден цӀе Хузайма ю. Цуьнан ден цӀе Мудрика ю. Цуьнан ден цӀе Ильяс ю. Цуьнан ден цӀе Мудар ю. Мудар ден цӀе Низар ю. Низар ден цӀе МаӀад ю. МаӀад ден цӀе Ӏаднан ю. ХӀокхарна юккъехь цхьаерш а дуьнен чу ваьлча тиллина цӀе йоцуш, тӀаьхьа тӀетиллина цӀе хуьлу. Масала, цхьа цӀе а туьллий, юха цо деш долу хӀуманаш бахьана долуш халкъ юкъахь гӀараваларна, масала, Абу-Бакар аьлчи, цунна тӀехьа цӀе тиллина-кх наха Сиддикъ ву аьлла, бакълуьйш волу Абу-Бакар аьлла. Иштта тӀаьхьа тӀетиллина цӀераш ю вай яьхчарна цхьайолу цӀераш. Иштта хьал ду. Иштта шайн дайбош хьавеана, Ӏаднан 21-гӀа да ву. Цхьаболчара цунна тӀера ИсмаӀилан тӀекхаччалц ягарйина, цхьаболчара Адам-пайхамарна тӀекхаччалц ягарйина, делахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъонца ерш, нисса ерш, юкъахь гӀалат доцуш, Ӏаднан тӀекхаччалц ерш ю аьлла, цо ягарйина уьш Ӏаднан тӀекхаччалц. Цул сов дерг вай Ӏаддуьтур ду Дала мукъалахь. Амма ИсмаӀил-пайхамар, Делан салам хила цунна, цунна тӀаьхьенах элча хилар, ИбрахӀим миллат ИсмаӀил тӀаьхьенах хилар, иза бакъдолуш сецца ду. Делахь царна тӀекхаччалц болуш болу дай цӀераш яьхча, гӀалат хир ду, гал хир ду. Ӏаднан тӀекхаччалц ерш бакъонца нийса яьхна йолу цӀераш ю. Хаийта боху вай, кхидӀа ца гӀертийта. Дала къинхетам бойла, Делера маршо а хилийла элчан Мухьаммадан. Вай тахана Дала мукъалахь, Делера къинхетам, маршалла элчан хила, хӀай элча вуьйцуш лаьтташ, цунна салаваташ доьхкуш Ӏийр ду вай. Ла а дугӀуш, салаваташ доьхкур ду вай, Дала мукъалахь. ХӀунда аьлча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, яздочу хенахь, цунна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла, улле яздар вайна бегӀийла лаьрра. Иза ца яздеш ма Ӏе аьлла. Цунна салават диллар ду и. Амма вай Мухьаммадан ненан цӀе Аминат хилла. И Аминат ВахӀба йоӀ ю. И ВахӀба Ӏабду Манаф кӀант ву, иза Зухрат кӀант ву, и Зухрат Килаб кӀант ву, Килаб Муррат кӀант ву, Муррат КаӀби кӀант ву, КаӀб Луай кӀант ву. Хьалдоьдаша дай а цхьаьнхьа кхеташ бу элчанна а, дай а Аминат дай, ӀабдуллахӀи дай, Аминат дай ала гӀерташ ву со. Лакхахь дай цхьаьна кхеташ бу. Иштта хьал ду. И ӀабдуллахӀ элчан да жима стаг волуш, новкъахь дӀакхелхина элча дуьнен чу а валале, Делера къинхетам, маршалла хила элчан. Дуьнен чу а валале, бо хилла элчанах. Аминат пайхамара уггаре нана оьшучу хенахь дӀакхелхина. 6 шо боху, 4 шо долуш боху, иштта дӀакхелхинера боху Аминат. Цуьнан деда Ӏабдул-МутӀалиб цуьнан 8 шо кхочуш дӀакхелхина. Цуьнан девашас Абу ТӀалибас дола а дина, кхаба а кхаьбна. Дика а лелийна, дика а хьаьжна, цунна некъаш ца хедабайтина, некъаш хедийча ша магуьйтур доций хаийтина. Иштта деваша хилла и. Амма цуьнан хӀусамнанойн цӀераш, элчанна, Делера къинхетам, маршалла элчанна хилла, хӀусамнаной умматан наной бу. Вайн наной бу уьш. Хадижат ю, Хувайлид йоӀ. Дуьххьара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялийна хӀусамнана ю иза. Пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, 25 шо а долуш, цул 15 шо йоккха а йолуш. Шинхьа дина маре а долуш, шинхьа цхьацца доьзалхо а волуш. Амма сийлахь йоӀ хилла, сий долчу ден йоӀ хилла, лераме хилла, оьзданга хилла, халкъ юккъехь а чӀогӀа лоруш зуда хилла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна уггар накъосталла оьшучу хенахь, цунна накъосталла дина. Уггаре хьалха цуьнга ийман диллина. И пайхамар хир ву-кх аьлла хеташ, гина йолу гӀан-набаршца тидар бахьана долуш, цуьнга еана а ю. Шен долахь долуш долу даьхний пайхамар гӀуллакхана дӀа а хьажийна, Делера къинхетам, маршалла элчанна хилла, Хадижатас. Хадижатас доьзал а белла элчанна. Ӏабдуллах, Къасим, ФатӀимат, Умм Кулсум, Зайнаб, Рукъият бохуш, доьзалш цо бина бу. ИбрахӀим Марияца вина ву. Амма цуьнан и доьзал белларг Хадижат ю. Дела реза хилийла цунна. Цхьана дийнахь Жибрил деана, Делера салам хилла Жибрилан, пайхамар волчу чу, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀинца хьуна юург йохьуш, хьуна берам бохьуш чу йогӀур йолуш Хадижат ю хьуна. Дала шегара «Ассаламу Ӏалайкум» ала боху Хадижате, салам ло боху хьоьга. Соьгарий салам лолахь Хадижате. Ялсаман чохь дешех детех кхелина, йина гӀала ю ала боху Хадижате аьлла, иштта кхаъ баккхийтинарг ю. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна дуьххьара тӀе Жибрил деана, вахью а доьссина, Къуръан деш, и халчаваьлла, шена хилларг хӀун ду ца хууш, хорша еана, гуттар а вегош, шена тӀе хӀума тасалахь, ша дӀахьулвелахь Хадижат аьлла, и чу веанчу хенахь, Делера ду хаац, шайтӀанера ду хаац, иштта болх хӀоьттина шена аьлча. Эццехь цунна накъосталла деш: «Мухьаммад, хьо воха ма волахьний, шайтӀанера хьуна цхьа а хӀума хир дац, Дала мукъалахь. Хьо цкъа а, хьо дуьнен чу ваьлччхьаний, кхеттал хилччхьаний харцлийна вац хьо. Бакъонна тӀехь сецво хьо. Наха а тешамениг ву олуш ву хьо. Шайн юкъара гӀуллакх хьо тешаме волу дела, хьуна тӀедохьуш верг ву хьо. Боберий дола деш верг ву хьо. ГӀийлачарах къахеташ верг ву хьо. Хьо Дала тесвуьтур вац хьуна», – бохуш, цунна гӀарт аьлла, улле аьлла, накъосталла динарг ю Хадижат. Гергарчара, маккий элаш, массо а наха шайн даьхнех, рицкъанах дӀахадийначу хенахь, яра са долахь долуш долу даьхни къе ца хилла, хьал долуш дерг хилла, Мухьаммад, хьан ду хьуна хьайн луъучу агӀор дӀахьовзор ду ахь аьлла, цунна и дӀаделларг ю иза. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна некъ дӀаболлуш, цунна уггар халчу хенахь, дуьххьара йолуш йолу юьхьиг чӀогӀа хала хилла. АллахӀ цхьаъ ван веза аша, везий сийлахь ву вай Дела, ша Делера веана элча хилар бакъдан деза аша аьлла, и дӀаволавелла хан чӀогӀа хала хилла. Оцу хенахь и бакъ а вина, цунна накъосталла деш, и когаметта хӀиттош, цунна улле яла дӀаяханарг ю и Хадижат. Дела реза хилийла цунна. И Хадижат ю дуьххьарлера хӀусамнана. ТӀаккха ЗамӀат йоӀ Савдат хилла. ТӀаккха Ӏаишат ю, Абу-Бакр Сиддикъ йоӀ цунна хилла хӀусамнана. И Ӏаишат цӀера араялаза хилла йолуш йолу зуда, и бен яц цо ялийнарг. Биснарш цӀера арабевлла, я хан баккхий хилла. Иштта хилла цул а. Цо и зударий бала бар хилла доккха хьикмат. Хан дӀаяханарш, цӀера арабевлла хилларш, хӀунда аьлча уьш тесна битина болу зударий, бисина болу зударий, церан Ӏар-дахар хала хуьлуш хилла, уьш тесна ца битар хилла, пайхамар хӀусамнаной бу аьлча, церан дола дийриг хилар хилла, уммат дебор хилла цигахь. Иштта дуккха а шен хьикмат долуш хӀума ду и. Амма и Ӏаишат чӀогӀа дукха езаш хилла, кхин болчу зударшца дагахь эмгаралла а хилла, делахь элчанна лиънарг лиъна хилла. Хьуна уггар а дукха мила веза адамашлахь аьлла, шега хаттар динчу хенахь, Ӏаишат аьлла хилла элчано, Делера къинхетам, маршалла элчанна хилла. Ша-ма боьрша нахах боху аьлча, цуьнан да веза аьлла хилла цо, ойла а ца еш, ла а ца доьгӀуш. Иштта хӀусамнана хилла Ӏаишат. Цул тӀаьхьа Хьафсат хилла, Хаттаб йоӀ Ӏумар. ТӀаккха Зайнаб хилла цуьнан, Хузаймат йоӀ. Умму Салмат хилла, Абу Умай йоӀ, шен цӀе ХӀинд ю цуьнан, Умму Салмат тӀе тиллина цӀе ю. Жахьш йоӀ Зайнаб хилла, Жувайрият хилла, Ал-Хьарис йоӀ. Сафия хилла, Хьуяй йоӀ. Умму Хьабибат хилла, Абу Суфьян йоӀ, шен цӀе Рамлат ю оцу Умму Хьабибати. Марият хилла, ШамӀун ал-Къибтий олучун йоӀ, дуьххьара гӀарбаш хилла ю иза. Амма цо цуьнан кӀант вина, маьрша яьккхина а ю, муъминех наной юкъахь ю и. Маймунат хилла, Ал-Хьарис йоӀ. Иштта хӀусамнаной хилла. Я дӀаяздеш долу дела а, тӀаккха бисинчарна, кегийчарна ладоьгӀча, и цӀераш хаар дика долу дела, ягаръеш ю вай и цӀераш хаийтархьама. ХӀунда аьлча кхидолу хӀуманийн цӀераш хаьа вайна. ТӀаккха дуьненан хӀума вовшах детташ болчу нехан цӀераш хаьа вайна. Вай эхарта тадан дезаш ду вай. Цундела вайн Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха везахь, цунах долуш долу хӀума ницкъ ма-кхоччу хаа деза вайна, Ӏамо деза вай. Иштта ду хьал. Эцу Мухьаммади, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доьзал хилла, Ал-Къасим хилла, Ӏабдуллахь хилла, ИбрахӀим хилла. Шина шаре ца бовлуш белла берриге. Цхьаболчара кхин хенаш ло. ТӀаккха ФатӀимат хилла. И ФатӀимат пайхамарал, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялх бутт иштта тӀаьхьа йисна иза, дукха а ца Ӏийна иза, йоккха а ца хилла, жима хилла, Ӏелин хӀусамнана хилла. Умм Кулсум хилла, Рукъия хилла, Зайнаб хилла цуьнан йоӀарий. Уьш а цӀера ара а бевлла болуш, баккхий болуш пайхамарал хьалха дӀакхелхина, Делера къинхетам-маршалла элчанна хилла, и халонаш лайна элчано. Дуьнен чу валале да дӀакхалхар, дуьнен чу ваьлча уггар оьшучу хенахь 6 шо долуш нана дӀакхалхар, шен дола а деш Ӏаш волу шен деда Ӏабдул-МутӀалиб шел хьалха дӀакхалхар, Хадижат, Абу ТӀалиб уьш цхьана шарахь дӀакхалхар, уггаре шена гӀо оьшучу хенахь, деваша Хьамзат хьалха дӀакхалхар, доьзалш хьалха дӀакхалхар, Маккий элаш ша дуьнен чу а ваьлла, кхиъ а волуш, шен бакъо йолуш йолу шен Маккийчуьра, шен юьртара ара ваккхар, тӀулгаш беттар, и воьдуш волу новкъа баьӀаш тиссар, коьллаш тиссар цуьнан когаш лазбайта. И хьажий цӀенна хьалха сужуд дина а волуш, цуьнан новкъарло ярхьама, эцу Маккий элаш керстанаха, эмкал чуьра эса цӀа олуш долу и хӀума хьа а яьккхина, и сужудехь а волуш, цуьнан белш тӀехула, коьрта тӀехула уьш охьаюттуш. Цунна тӀера оба хьа а яьккхина, и легах а хьарчийна, легаш Ӏуьйдуш, цунна садукъ дина хӀара-м вала ма вала хӀинца аьлла хеттал, оццул хьийзийна. Асхьабаш оцу хенахь юьхьанца хилла, тӀебаха а ца баьхьаш, цуьнгахь ойла юй хиъча, асхьабаш хьийзош хилла наха. Еккъа цуьнан йоӀ ПетӀамат цунна тӀе а яхана, шен дена тӀера и хӀумаш дӀа а йохуш. ЦӀа а веана, цӀа веача цуьнан коьрта тӀехула хи дуттуш, хьоьга хӀун де бах те эцу наха? Цара ма чӀогӀа хьийзаво хьо бохуш, ПетӀаматца тӀе хи дуттуш цӀанвеш, иштта халонаш гина царна. Иштта сийлахь элча ву и. Амма Делан элча везар, Делера къинхетам-маршалла элчанна хилла, من أفضل الأعمال عند الله تعالى, лекха волчу АллахӀ Далла гергахь уггаре езий, сийлахь йолуш йолу Ӏамалех ду иза. Веза хилла волчу АллахӀ Дала и элча дукха везар лойла вайна. Вай мелла а пайхамарийн куцошех лаьцна. Иштта вайна дийцалуш дерг дийца хьовсур ду вай, Дала мукъалахь. Бараъ бохуш, Ӏазиб кӀант Бараъ бохуш ву. Цо боху: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أحسن الناس وجها. Делан элча вара боху, Делера къинхетам-маршалла элчанна хилла, юьхьехь нахал хаза вара боху. Цул хазох дегӀ ца хилла юьхь тӀера. Цхьа а хӀума цул хаза ца хилла. وأحسنهم خلقا, кхолларехь хаза вара иза боху. ليس بالطويل البائن ولا بالقصير. Делахь ма лекха ву-кх хӀара аьлла лекха вацара и, ма лоха ву-кх аьлла лоха вацара элча. Делера къинхетам-маршалла элчанна хилла. Анас дийцина элчанах лаьцна, Делера къинхетам-маршалла элчанна хилла: ما شممت عنبرا قط ولا مسكا ولا شيئا أطيب من ريح رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا مسست شيئا قط ديباجا ولا حريرا ألين مسا من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Анас боху, Дела реза хила Анасана, Делан элчанах шена йогӀуш йолу хьажа ярий хаза хьажа, и санна хаза хьажа ца еана-кх шена боху, Ӏамбар олуш йолчу хӀуманех, мисканах цхьа а цул а хаза йогӀуш хьажа еана яц-кх шена. Цхьанне хӀуманах дӀа ма ца хьакхавелла ша боху, Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, куьйгал ховха а долуш, эхна а долуш долчу хӀуманех, я дарех, я махмар олуш цхьа кӀеда чо болуш долу кӀадех ца хьакхавелла-кх ша боху, Делан элчанна куьйгал эхна а долуш, ховха а долуш долу куьйгал. Иштта вара боху элча, Делера къинхетам-маршалла хилла. Деллахь ма хаза аьлла цара. Абу ХӀурайрас муха вара боху элча, Делера къинхетам-маршалла хилла элчанна? Шайна хеттачу агӀор аьлла ду цара, ма варра элча вийцавелла вац цхьаннега а, Делера къинхетам-маршалла элчанна хилла, хӀунда аьлча цуьнан хӀайбаталла, цуьнан куц дош хилар, цуьнан и хӀайбате хилар, цуьнан чӀогӀа аьлла хилар бахьана долуш, цуьнан ниса тӀехьоьжуш, юьхь дуьхьал хьежа, эхь хетара шайна аьлла асхьабаша. И ша вацара аьлла, адаман ниса тӀе бӀаьрг бохий тӀехьоьжуш вацара элча аьлла, цкъа а шен эсалалла. Йоккха дуьненан хӀумане а ца хьажара аьлла, нийса тӀе а вогӀавелла, иштта бӀаьрг бадар доцург, хӀо дуьненан мах кӀезиг хадабар бахьана долуш. Амма Абу ХӀурайрас аьлла-кх цунна: «ما رأيت شيئا أحسن من رسول الله صلى الله عليه وسلم، كان كأن الشمس تجري في جبهته». Делан элчанал хаза долуш хӀума ца гайна-кх шена аьлла Абу ХӀурайрас. Вара-кх и Делан элча аьлла, и стигалахь хьакхетта болуш болу мах буй, шен хьаьжа тӀехула дӀасалелаш волуш санна, иштта вара-кх и элча аьлла. Ӏаишата ма аьлла, Дела реза хила Ӏаишатан, ша цхьа хӀума тоьгаш йолуш карара маха охьабуьйжира шен аьлла, чохь. Шен маха охьабоьжна шена и гуш боцуш чохь бодане йолуш Делан элча чувеача, Делера къинхетам, маршалла элчанна хила, цунах юьхьса хьакхетта долуш долчу нуьро къагийна и чоь шен маха ма карабайтира шена аьлла. Иштта хаза элча хилла вай элча, Делера къинхетам, маршалла элчанна хила. Иштта вай маттахь кегийчарна гӀехь цуьнан асхьабаш хӀоттийна долуш долу куц дуй, и дуьйцур ду вай. Амма цул хаза дегӀ ца хилла Юсуп-пайхамар, Делан салам хилийла Юсуп-пайхамарна, дуьненан ах хазалла Дала шена дӀаелла хилла. Дуьнен чохь хаза хӀумаш дукха-дукха вай тахана тӀаьхьа уьш цецдевр долуш, вай тамаш бийр болуш, инзаре хаза хӀумаш дукха ду вайна цкъа а гина а доцуш. Амма эцу хӀумаш юкъахь хӀокху дуьнен чохь мел йолуш йолу хазаллех ах хазалла Юсуп-пайхамарна дӀаеллера аьлла. Валлахь, и Юсуп ма вацара элча санна хаза, Делера къинхетам, маршалла хила, иштта аьлла-кх. Дауд-пайхамар, Делан салам хила, цул хаза макъам болуш стаг ца хилла цхьа а пайхамар а. Вай пайхамар хилла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мухьаммад, Даудал хаза макъам болуш. Аз дош иштта хилла. Шен кхоллар хаза дош вара боху элча. Делера къинхетам, маршалла хила элчанна. Делла хӀара хӀума иштта ма ду-кх хӀокхунна тӀехь аьлла, ала цхьанна ден цхьа хӀума доцуш иштта вара боху иза. Юьхь цунначул хаза йолуш цхьа а дегӀ ца хилла. КӀай вара боху элча, Делера къинхетам, маршалла хила, кӀай чӀор долуш вара боху, и цӀелла кхеташ. Юкъахь иштта цӀе бос кхеташ кӀайла йолуш вара боху иза. Ши бӀаьрг боккха бара боху элчан. Делера къинхетам, маршалла хила вай элчан. Вай элча маца олу элчан салот дилла ас шайн дагахь. Ши бӀаьрг боккха болуш вара боху и, чуьра Ӏаьржа бӀаьрг кӀарула Ӏаьржа бара боху цуьнан. ХӀокху бӀаьргийн тӀехула долуш долу цӀоцкъамаш нийса дӀа а долуш агӀонна тӀехь чу хьаьвзина дара боху, хьо геннара дӀахьаьвсича хоттаделла ду те аьлла хетара боху, тӀевеача хоттаделла дацара боху цуьнан цӀоцкъамаш. Мара хаза болуш вара боху, лакхахь томмо а болуш, лахахь буткъа а болуш, нийса мара бара боху, амма хӀокху меттехь цхьа жимма а иштта хьаеана йолуш санна даьӀахк иштта вара боху иза. Бага йоккха йолуш вара боху иза. Юьхь тӀех горга яцара боху цуьнан, еха а яцара боху цуьнан. Маж кӀарула Ӏаьржа йолуш вара боху элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Накха дӀахьулла дӀакъовлара боху цуьнан мажо. Юкъера боху маж. Меш яра боху элчан, Делера къинхетам, маршалла хила элчанна, хилар цуьнан меш боху хӀокху лергий, хӀокху кӀеда меттиг йоцчу кхочуш наггахь. Наггахь хилар боху цунна хӀокху даьӀахк тӀе кхочуш. Наггахь пханарш тӀе кхочуш хилар боху цунна иза. Меш нийса а яцара боху цунна, тӀех хьийзина а яцара боху элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. Меш нийса тӀехьа хьокхуш вара боху, и чӀор доькъуш хилар боху цо. Цергаш яра боху элчанна шарула кӀай. Велавеллачу хенахь, малх кхеттачу дийнахь гондахь дӀасаекъана зӀаьнарш хуьлий, иштта зӀаьнарш хьайовлар боху элчан цергех. Хьалхара цергаш юккъехь гӀеххьа херо йолуш вара боху элча. Аз гӀеххьа ворхӀ ду те аьлла хеташ вара боху, товш хаза аз дош вара боху элча. Цо къамел дечу хенахь муьлхха а цуьнга ладогӀалой хилар боху. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, белш шуьйра йолуш вара боху иза. Некъа онда долуш вара боху, и гай хьадеана дацара боху, чукхетта дара боху, гӀадъюкъа юткъа йолуш вара боху элча. Куьйгийн пӀелгаш а, куьйгаш, когаш даккхий дара боху цуьнан, амма хьо хьаьжчу хенахь даккхий доцуш, кегий доцуш хетара боху. Аьхна куьйгаш долуш, ховха куьйгаш долуш вара боху, хуттаргаш йолу меттиг онда йолуш, томма йолуш вара боху. Ша цхьана агӀор дӀахьожучу хенахь, иштта екъа еана дӀахьовзийна ца Ӏаш, шен дегӀаций дӀавоьрзуш вара боху элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза дара боху цуьнан хӀайбате хилар, цуьнан массо а хӀуманца ларам хилар. Болар чехка долуш вара бах иза. Амма и болар чехка делахь, товш дара бах, хаза дара бах, делахь и ма чехка воьду-кх аьлла хеташ вацара бах иза. И ма паргӀат воьду-кх аьлла хеташ вацара бах иза. Мел лекхачун уллехь хилчий, цул лекха хетара бах иза. Генахь волчунна, уллехь волчунна цуьнга ладогӀа лиъча цхьатера хазара бах элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма шаьш цунна тӀаьхьа даха дуьйладелча бах, шаьш иштта гӀехьа йотта эца езаш хилар бах. Лаьттачун когаш кӀелара хьакерчаш хетар бах. Цунна дӀаваха аьтту хуьлуьйтуш. Ког беза охьабуьллуш вара бах иза. Лакха тӀера чу вуш хилча, муха хир дара цхьана лекхачу меттера чу вушчохь ког беза охьабуьллу-кх вай, буьззина ког охьабуьллуш вара бах, буьӀуьгаш тӀехь ца лелаш, кӀажош тӀехь ца лелаш. Кхуза шаре ша хьалаваьллачу хенахь а, къоьжалла 20 чоне ца кхочуш, иштта къежъелла меш яра бах цуьнан, 20 чоне ца кхочуш, цхьаболчара 17 чо хилла аьлла, къежбелларг цуьнан. Да виска делахь, цӀа бӀаьрг тоха. Дала кхоьллина дош долу Делан халкъ дуй, цул хазох дош долу халкъ Дала кхоьллина дац хӀокху дуьнен тӀехь. МаӀбадас аьлла-кх, цхьа зуда ю иза. Цо аьлла, Умму МаӀбад олу моьтту суна цунах. Боьрша нахана юккъехь цул хазо дош долу дегӀ ца гина шена цкъа а аьлла. Массо а хӀума товш дош вара иза аьлла. ХӀара ма делира аьлла, цхьа хӀума дацара цунна аьлла. Гай хьадеана вацара и товш воцуш, корта, цунна онда дегӀа тӀехь дуй, цхьа жима корта бацара цунна аьлла. Шен хила хьакъ дош болу корта бара цунна аьлла. Цул хьалха, цул тӀаьхьа, цул хазо дош дегӀ ца гина шена аьлла. Малик кӀант КаӀбас аьлла, ас дукха хан йоьур яц шуна вай. Делан элча вуьйцуш ду-кх вай, Делера къинхетам, маршалла хилла элчан. ХӀара иштта цхьа, цхьа баӀаз цунна, вай дийцалуш дерг цунна куцо хьахийна хазаллех охьахуур волуш ву со. Малик кӀант КаӀбас баха: «كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا سر استنار وجهه حتى كأن وجهه قطعة قمر». Делан элча вара аьлла, Делера къинхетам, маршалла элчан хилла, воккхавер долуш и хилча, цунна юьхь тӀехь нур хьадолуш хилар баха. И цхьа хӀуманех воккхавуьйш вуй, самукъа долуш вуй хууш. И нур муха далара хьуна аьлча, беттан нурах тера долуш, стигалахь хьакхетта къегина бутт. Вай хӀокху Нохчийчохь вай-м цхьа иштта еккхачу ханна дукха ца хуьлу вай. И бутт стенна хьехабо шуна аьлча, эцу Ӏарбойн махкашкахь бехаш болчу наха гӀамаршлахь хӀинца вай санна догӀанаш доцуш, кхоларш йоцуш, даим еккхина, къегина, силла меттиг ю иза, йовха меттиг ю. Цигахь бутт хьакхеттачу хенахь, оцу Ӏарбойн нехан цуьнга бӀаьрг бетташ самукъа а долуш, оццул исбаьхьа хаза хуьлуш бу баха и бутт. Цундела и вуьйцуш болу асхьабаш стигаларчу баттах тера вара иза бохуш, и бутт ма бацара и санна хаза бохуш, иштта вуьйцина ву иза. Делера къинхетам, маршалла хилла вай элчан. عن أبي هريرة رضي الله عنه: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أبيض كأنما صيغ من فضة. Абу ХӀурайрата дийцина ду хӀара. Дела реза хила вай Абу ХӀурайратан. Дела элча вара аьлла цо, Делера къинхетам, маршалла элчан хилла. КӀай вара иза аьлла, детех кхелина волуш санна. ЦӀена долуш, хаза долуш долу дети муха хуьлу чӀогӀа къегина хаза исбаьхьа хуьлу-кх иза, хьо хьажа самукъа долуш, иштта кӀай вара иза аьлла. Самурат кӀанта Жабирс аьлла, Дела реза хила цунна: «رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في ليلة الإضحيان مضيئة، فجعلت أنظر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وإلى القمر وعليه حلة حمراء، فإذا هو عندي أحسن من القمر». Ирс дош хиллийца и Жабир Самурат кӀант. Иштта цуьнга хьажа а хьажа, цуьнга бӀаьрг тоьхна волу. Цо баха, Дела реза хила Жабирна, Самурат кӀантана, цхьана буьйсанна Делан элчанна дуьхьал кхийтира ша, Делера къинхетам, маршалла элчанна хилла. Эс Делан элчанна дуьхьал кхийтира ша, буьзза къегина бутт хьакхетта буьйса яра иза аьлла. Ша тӀаккха Делан элчане хьаьжира, Делера къинхетам, маршалла элчанна хилла. Юха эс стигалара батте хьаьжира ша аьлла, оццул къегина нуьрх буьзна хьакхеттабеш болу. Шена гергахь и стигалахь хьакхеттабеш болу баттал хаза ма вара элча аьлла къегина. Оццул хаза а, сийлахь а Дала кхоьллина дегӀ хилла и элча. ЦӀен тӀе оба йоьхна а вара иза аьлла. Цунна тӀехь чӀогӀа товш хилар аьлла, и цӀен оба юй, чӀогӀа товш хилар бах элчанна тӀехь. ХӀокху Сабит кӀант Хьасанас аьлларг аьлла элчанех охьахуу-кх со. Деллахь ма хаза аьлла цо, Делан элчанах, Делера къинхетам, маршалла элчанна хилла. «وأحسن منك لم تر قط عيني». Хьол хазох верг, хӀай Делан элча, шен бӀаьргана гина вац-кх аьлла цо. «وأجمل منك لم تلد النساء». Хьол хаза а волуш, хьол исбаьхьа, хьол нуьре жовхӀар цхьа а зудчо дина дац-кх аьлла. «خلقت مبرأ من كل عيب». Массо а сакхтах маьрша волуш, цӀена волуш Дала кхоьллина-кх хьо аьлла. Цхьа а хӀара ма делира аьлла хьайна тӀехь хӀума доцуш Дала кхоьллина-кх хьо аьлла. «كأنك قد خلقت كما تشاء». Хьоьга хатта а хаттина, хьуна хьо муха кхолла лаьара аьлла, кхоьллина волуш санна кхоьллина ву-кх хьо Дала аьлла. Деллахь ма хаза а кхоьллина-кх хьо. Дала мукъалахь, вай юкъарузанехь далаза дисахь, кхидӀа а элчанах лаьцна, Ӏалайхиссалату вассалам, ваьш дийцалуш дерг дуьйцур ду. Тахана вай элчанах дийцинарг, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьабаш, шаьш цуьнгара даьккхина долуш долу эстина тидам бина, шаьш даьккхинарг дукха дийцина. Дала ма кхоллара и виц ца хиъна-кх, хӀунда аьлча Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьанна гина яра шуна аьлча, цхьамма дегӀо и шайна гина ца аьлла-кх асхьабаш. Абу Бакр Сиддикъас, Дела реза хила цунна, шен дахарехь цкъа гина-кх шена иза аьлла. Цу чохь йоккха къайле ю. БӀаьргашна гуш вац бохург дац и элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Дала и ма кхоллара, Дала и ваза ма вара, Дала и сийла ма вала, Дала цунна делла долуш долу дика, Дала цунна делла долуш долу нур, Дала цунна делла долуш долу тамашийна цецаме долуш долу муӀжизаташ царна шена цкъа гина аьлла-кх Абу Бакр Сиддикъас. Иза цунна гина долуш долу хӀума, Дала цунна делла долуш долу муӀжизаташ юкъара цхьа кӀеззиге, цхьа баӀза, цхьа дакъа ду-кх. Я АллахӀ, хӀай везан Дела, хьан элчанна салават диллинчунна ахь 10 салават дуьллур ду аьлла ву-кх хьо, везан Дела. Хьан элчано боху-кх и, хьоьгара къинхетам, маршалла хуьлда хьан элчанна. Хьан элчанна 100 салават диллинчунна, везан Дела, 10 салават диллинчунна ахь 100 салават дуьллур ду боху, 100 салават диллинчунна, везан Дела, ахь 1000 къинхетам бийр бу боху, хӀай везан Дела. Хьан элчанна салават хилийла, салам хилийла, стигалара охьадогӀуш долчу догӀаний, тӀадамий дагардалар барамехь. Хьан элчанна салават хилийла, везан Дела, стигалара охьадогӀуш долчу лайна чибий дагардалар барамехь. Хьан элчанна салават хилийла, хӀай везан Дела, хьан элчанна салам хилийла, лаьттара хьалайолуш йолчу гӀан беций, хелагий ягаръялар барамехь. Хьан элчанна салават хилийла, салам хилийла, хӀай везан Дела, массо а дитташ тӀехь долчу гӀан патар цӀарах. Хьан элчанна салават хилийла, хӀай везан Дела, хӀокху дуьнен чохь ахь мел яьржина йолуш йолу гӀамар буьртигий цӀарах. Хьан элчанна салават хилийла, хӀай везан Дела, ахь мел кхоьллина долуш долу, хьайн дуьнен чохь са мел долуш долчу хӀуманийн дагардалар барамехь, царна тӀе боьгӀу болуш болу массо а чон дагардалар барамехь. Хьан элчанна салават, салам хилийла, хӀай везан Дела, цунна салават дуьллуш, цунна салам луш болчу нехан дагардалар барамехь. Хьан элчанна салават, салам хилийла, хӀай везан Дела, цунна салават ца дуьллуш, цуьнга салам ца луш болчеран дагардалар барамехь. ХӀай везан Дела, дехар дора хьоьга Адам зуьррето, хьан элчан уммато таханлерчу дийнахь, кхана догӀу долчу къематдийнахь, хьан элчано шен куьйга хьовса толлу малор долчу нахана юкъахь делахь, тхо царна тӀаьхьа а хьежош, хьега ма делахь аьлла. Я АллахӀ, дехар ду-кх хьоьга, хьан элчан шапаӀатах ма далахьний тхо, ладогӀарна Дела реза хуьлда массарна.